chicks ka tina ma ke fi ma Iyo. ke le si. What are the sun in there? Ko ek mai o mai. Ma me video ko na ti. Na mo chi ka na era se ta to lo ba ga o pe se no a tonga. There's a ton of us over. Who's running? Bro. No ya pi. O fat nate. Kaya siya hapo. Kana hata usa. Kiti. Kai pai pa ko ku o sofono atu kai pai pa. Te ki tai mi pe ke ki totolahi ka hu mai. Kau toki whenga pe ke u lea tu heni ko winga ko e papare ma koe nai hoka ni nai. Na hali ani ko e ulaki pe e ku stani siu a whaatu. Ko e kou whaampe ku o ku tōlahe ka hu mai heni mo ni ihi o ku na mokau e launga ko ni ki whewhine ko ni na hau mai ki apini. Pea ko ofa pe ku ke mahi no i lele ia mea ko hoko pea mo ofa mai o tuku e whainga toonga ko ia, he? Kono mo ni o ku iai e ongo ia au ko ofa ke he whine motua. He ku kono mo ni na ku kege lota ke whaiha o nganga pe he ke tō taha koe ni ka ko taimi ko te itai. Ko taimi ko te itai ku ospuria mamani e taimi ko te itai mo te loto mamai. He? Tau te whito o ku osi fu loto mamai lahi apu te pēau ia. He ngai urunganga ko ni whai he whimotu a koe ni ai ko tion li whatu kara. He? Pea ko uraki mea pe ko fie whahokat ka mo tolu ko toa pe. Ko ilo pe ko osi tolahe share e kulaivi ane nai. Ko toksi hoi fok toko whango fulu tupu. Ku osi alu atu he ope fo i laivi kone ane nai pe ko ilo pe o ku kege sai e ku ngahi lea mo ku ngahi whawhotunga kone e whai ane nai ke tō taha koe ni. Pe ko laivi kone ke ukole whamole ate ngahi tō onga lea mo ngahi mea kone e whai ane nai. Ka kono mo oni. Koe hake mo oni a koe e te kāta kiki tua. Koe hake ko te kāta kiki tua.
Pa mo e toi fu uta na na pe he ko ene ha upeke ha wanga tonu mai ki heni. Ko me pe hoko ko no tataki whakalele atu. O tukuat ki tu aki he tu aki tike alo no whai o tari ki ha polisi. Patok ave ni ka. Ko ilo pe ko mo tolu ko mo faasio live. To la heni ko mo faasio live fin mo to akon ko tioni li fatukala. He? O ko fiu ano whakaukau i pe koi ha ene palo pale ma. He? Kono mo oni o kloto mamahi he ne mole. Pe he na e mole ki he fua e pila. Mo fua. Mo fua tamsi. Ene loto mamahi ki he... Ene loto mamahi ki he ukulupuli rina alo huai. He? O sai pe ia loto mamahi ki he kakai ko ia. Alu peo ai e kakai ko ia. He? Ko uhinga loto mamahi ko ha ne uhinga ko ha ene totonu ke ala mai ia o ta aki atu ha mautolu u ta to atu te tano pe ia au pe ke uloto ke tano ke ukluke he to ko to atu hoku u ta ko to he Facebook au ke gan totonu ke ala ki ai ko urakia o ke ha totonu ke ha o post atu mautolu he ope mo ngai fu whakamatala kona ke whai whakamatala loi kona ke alo whai. Ko mea kana ton ke whai ke kai kong nau launga tu. Ke malu i aki koe ke ote ke hao ngari vare pe he holo ote ke alu ka wheitu o ikuta i koe hataha. Taranga nau tolu ke nau ke wheitu nau whe launga ki ai. Koe wheitu ai te nau to launga ki ai. Pe toko ia whai kai whatontonu mo mea. Ka ote nau nofra papa ke alu kolo to mamahi. Ko uhinga foki te o nili. He nake tānaki e ko paanga kau muri toko lahi. O alo hu ak he kulupu a liwa manu. Hu he kulupu a liwa manu mo paanga kakai ko ia. Alo palpalema kulupu ko ia. Pake itai koe o taaki ai toko tahaka ke ukawau ke ilo ea anga lele mo kulupu ko ia. Kana ke kau he kau etmini ai kulupu ko ia. A liwa manu. Na ke kau he admin ko ia, na ke tangutu ai he ofisi he aluatu e kakai o totonge te nau silini ka koe. Pea ko koe pe na ke whao ko silini ko ia o alu mo ia. Hiki atu me kulupu ko ia, alo li he kulupu melehea. Pea nau whakahuat ko ki loto ki kamata kau e kau admini, nau ilo ho to onga mo ui, to akahi ko ki tua me iai. Mole ai ho paanga ko ia. Ai ko paanga ia kakai ko na nawat ko le sisita ka ko ho ke admin ko he kulupu ko aliwa manu. Alu ko mo ia to hu ake kulupu ko. To whakalahi ai palopalema lahi ai mo mole ko paanga kakai. Alu ko hu ake he kulupu ko To mole me he kulupu ko ia. Mole kulupu ko ia. To hikiat me ai oria to he kulupu to sisi. Kata ukulupo ka niu ke mau maheni ke ila taka kanga ko sio ko fonga. Alu leba ho mole o au ke lava o whakaukau i paanga kau muri kona na ke tānaki ke alo hu takai holo aki. Kai ko ke lava whakaukau i te ka i leva e koe ia foi palbalema tohu aki ke utaki kulupu. Utaki kulupu lili. Koin bete talat ka mautolu kakai. Ko ukulupu lili ko tope ko mau lele tahana mau whenga ko e mau tokoni ka mau tolu kakai. Pa koe ke ilau ke whaunga e lele ukulupu ko Ka ko kulea to ako ni, ko kulea to ako ni he ko au na lele i he kulupu ko na beautiful flowers. Ko se yonala la mi peti au o kune whaatoutou ai hake he ulaiwi ko na ku o kune whaafai. Na e kamata ko ni koe hau fofua hau ko i uchiama ki tonga. Na e lahi ai tonga. Invite mai lewa au mei tonga o join ke he Ujama. Na ke uri au hataha i Nusilani. Na uri au ke toko taha ia i Hawaii. Ne whahu ke Exenity. Mau lele mai ai mau ki kauli. Tātānaki lewa pe au heni hoku whangi family heni. Hoku whangi toko ua, whangi kasini, mo mau whangi friend heni. O mau hoko hifo lewa e mau tolu i Nusilani. Ai beautiful flowers. Lele koni a kulupu koni pe a o mana ko to lahi mau os toho o nai peni I na ilo na lot mamahi I loto ke ilo ka unga na lot mamahi kana mo ilo ile ko to pe anga
hanga ko ni lele ko ai beautiful flowers. Taimi ko na mo huma fie huma he beautiful flowers na hanga leva e au ia create ai ki besi ai beautiful flowers. Toko taha ko to pe fie join mai na mo invite mo to ki loto. He pe ko uhinga na mau hoko atu ko ni ko kulupu li gifting group e. Na kai ke ufaka ukawa wea ke uhanga ea o hakani. O le sisita pe te alu o lai seni. Ko e uhinga ni ko ke he kai te ulai seni e au. He kui kai ke make money au ia he lele ko ni ai kulupu li mea ofa ko ni. Na kai ke make money ai. Te utok make man pe ka pau te ulava o li hak for spot ke ulava toho ai. Lele mai e ai kulupu ai beautiful flowers fitu ni manoa. Ko hu ko na mau hawa ki fitu ni manoa ko na mau motu mai aki. Na anga pehen. Ko ofie hu mai pe ke kulupu invite ko ki loto ki he pesi we tau kulupu. Ko aho falaite ko toa pe aho monite ko toa pe na fai e toho. Pau ke hanga tuku hake lisi. Ko e kunga ue pe na fai ka mautolu. Fu ngā ue lahi fau na kulanga ulu aho moe po uli. Ko hono invite kakai pe hanga o show kana tolo e whakamooni e ku invite na tolu. Naku o sea o toho. O toho mo kakai na nau hu mai mau waki hu. Pe manatu i ko tau kakai ko nau sio pe ki ha mea. Te nau si mau ki ha mea se niti. Te nau alu o hu ki ai. Mo oni na whaia invite iyo. Naku invite he na mau o sea o toho. Pa na mau whakaamu ke mo wa o mo tolu o toho. Ai mo nuko na mau au ki ai. Lele mai ai mea ko invite pe ko ki loto. Ki kulupu. Pe a ko tuku hake lewa lisi ai kau toho wike ko ia. Ai ko ka pau ko e toko na mau kamata toho toko taha alu ifo toko ua toko fa toko alu e kau toho ko nio toko no fa toko te ua valu. Kamata e mapakpaki. Ka kufie whakahat ka mautolu kakai ko ni tau te fito ka mautolu ko ni o ku mouhu hake he pesi ko ati on li o poupou ia te kovi. Ko ne tuai pe ke pe hake ati on li ko ulu ingata kai paanga sei lami peti kai paanga kaka vale kai paanga moha. Ko te sio hifake kakai ni. Mo ani lahi ko tuke kai paanga kakai. Ko ku eketen ka mautolu. Naku kai ho mo paanga. Ko lele ko e fitu ni manona mo ilo ileleipe. Fa o mo toke kulupu. Mo sio ke toko taha ko o mo li ki ai. Toko taha ko na mo li ki ai. Kon teke at ka mautolu. Mo fetu taki pe ia mautolu. Osko ya mo taktaha liho mo seniti. Atu lewa he toko taha ko na mo li ki ai ene bank account. Peko ha mea mo agree ki ai. Peko cash, peko bank account. Pea mo li lewa ke toko taha ko ya ho mo paanga. Na ke te mo mai mo mo senti ka au. Ke mo oni ake fo itala ko na. Pako ke ma opa we ku evidence mo u mea ko toa ko ia. He kulupu, he ku ke open lelei pe kulupu, os whakahu ka toa ki tua kakai ki tua, ka tuk lelei pe kulupu mo u mea ko toa na e hoko mo e aho mo u mea ko toa ko ia. Mo ri hanga tonu peho mo seniti ke toko taha ko ia. Sai, alu atu. Kamata e palpale mahe alu ke toko lahi. Alu ke toko lahi. Pea whakakau le vai ke toi whakotu o haki fo i kulupu holoki li. Holoki peo hufange au. Ke unga ko sio ke lava o rifani ake ni ihe kau fit ni manoa. Mo toi hoko atu ake lele he kusai e whangi po kalama. Ngai whamiri toko ni lahi kana au tolu mo umea koni. Lele koni e hufange au. E ko join mai. Na lava ke u hanga o ai o ai e toho lulu. O lulu he kau fit ni manoa. Ke he fitu ni manoa ke lava ke rifani atu ake konga kau fit ni manoa. Mo lava ake ai konga pe ke nau toi toho ai he whange au. Tana ku toi fotu pe fo i kulupu tatau pe Facebooka. Whakahuki ai kakai una huki ai. Na e taha, toko taha tope na e tohi mau whiehu. Ko advice ko ka mautolu. Ko e whaunga tolu. Te ke lava pe whahu online ni mai. Pe ko hao pe o mai hanga tonu ke kutu asila.
pe ko ohu ke kulupu tok whakahuhanga tonu pe ho seniti ke taha ke riki ai I he whaunga ko e fitni manoa. Sai, na iai e konga na ngawe ake whaunga ko ia, tok whakahuhanga tonu pe ke toko taha ko ia, pe ko toko lahi a moutou na e whakahu mai ke mau u account ko ni a mau tolu. Au, ko nane savo, pe a mo Penelope, kau et mini. Ko aho whalaite, na ililiu lewa toho me he ahamonite, toho whalaite. Ko aho whalaite pe uwhai toho, ko pau ke mau tuku hake lisi he kulupu. Te mau sio I lewa hingoa toko tahu toho, mo kakai ko o teu ke lie nau seniti. Ko mau sio pe ke hingoa toko tahu tuku hake, mau pay out lewa paanga koni na hau ka au, alu ka Penelope, alu ka nani pau ke mau pay out te paanga ko ia ki he toko taha koe. Na e toho I he wike ko ia, ke mahino ka mautolo, o mawahe siri mea mautolo, mo sio toko taha ko toa ke ho nau hingoa o hake he kulupu, ko nau seniti e o pay out ke toko taha koe. Te tau mani o mouhu mai ke kulupu ka ha mautangai paanga ke mau nofat mo ia ke mo wahe. Ko ho mo wahe, I he hu mai e kakai fo o ke lava mo wahe. Kai ke, fulolok whamatala ki ai os mahino ia o sete e kongai ko ia. Ko tanoa ni ke ationi li, he? Te ke tā ata aki pe e au he Facebooka, to o atu mo kuhingoa, os pek poloka mai pe au nonga o fie maria ke hoha aki ai ke tukai pe ai he mahalo ku me ho ata mai a koe. Ta aki hake ha kai paanga, vale kai paanga vale. Ko ku eke atuen ka koe ha e ku kai paanga. Ia hao evidence na ukai ho paanga, pe ko koe na ke o mai ho paanga ka au ke ukai. Mo kulupu ki mo tolu ka ni na o launga koe ki ation li. Ko nonga ho mo alo launga ka tioni li. Ko hai mea tion li e whai ka mo tolu, pa hai mea tion li e whai ka au. Ko mea pena tion li e whai ka au, ko ne hau ke au api, pe au tataki whakalelei ato tuku I ki tua a ane nai. He? Mo ofa mai o whakakau kau, ki o mo mea koe o whai. He? Ko mo mea mtou whai mo tae ofa mo to he whiwhine. Mo hu mo to poupoui, ke ne whai e whaikovi ke to e lahi ange. Ke alo lahi, e whaikovi. He? Ke ua alo lele kui takai holo. He? Pea kai lele atu ke u api koe. Kai o vale ne lele mai ana e ke api hala ia na lele mai ki ai. E kono mo ni o kai o ngo I ofa ia te au ke whiwhine koe ni. O ko mo ni o ko ngoi ko ofa ki ai, ofa ia ki ai. He unganga koe na e whani nai. Ka kono mo ni, koe au ia koe a kātaki koe ke kai koe ke te keilava ma puke puke. Kono uinga he koe uinga ne hau koe pehe, hano uinga e nofo o lea ange ki ai. Tioni li, na kei te umaheni ko mo koe pa na kei te iloho o pes Facebooka. Ko koe na ke nofo uraki lelea I pe au. Pe te ke pehe koe me ani e ifo peho o lelea I pe koe au. Kau tangutu pe au sio atu pe. O tau kei tangata pe, pa tau kei kakano pe. O iai pe tau loto ita, pa tau kei loto ita. O tau kei mao loto ita. Pa ko o hau koe ne aneuhu, ko ho pehe ke hau owa te ulaivi au. Ko ha mea kai ke kau ta elaivi ai, ke hau koe ke tatala noa whakafufu, pa ke toi tuat ko whai hau fui laivi loi o ave atu he ope. Na ku laivi pe ke ilo I he taha kotoa ho hau, mo uhinga koe ho hau. Pea koe uhinga na whekau ai ke hu ki tua mawahe mo api, ke ewa te wala to whai ha mea ka koe. Alu ka lege hakau polisi toki atu ho kaha. Tok atu ho kaha me lotoni. He koho foi asi mai kane nai, mahalo na ke whakakau koe mahalo te ke asi mai, te uhu atu au haki atu ka koe mo uma atu ka koe mo haa ku mea whai ka koe. E lotonga ia ho whetwhetakai hono ta aki mai au he Facebooka. Pea ke tuu hako hao. He kou whakamalo lahi peau ia, koe kulava o mao e loto kātaki ani nai, I kai te wala ka koe ani nai. He ko mea kou whakamalo lahi ai. Neongo na ukoko no I koe peau kape koe ani nai. He? Ka kou sayange e kutoho I take ku koko no pe. Tō pe ke kokono pe mo kapkape I koe. He? Ka pau nau te alau ka koe. Mako pe ni ko mohe tai prisone mo ko sia he ngai fupo mo moko koe ni. Kali ake uki whana umu ki family api. Ko mea ko whakamaloa iau au. E kulava e ako mapuke puke hoku ni mate ta e ala ka koe ahoni. Sayang e pe tataki whakalelei koe o te ke e at ki tua.
ke osi atu i tā pau kape i pe koe pau kokono i pe koe osi ai. He? Osi ko ia, ke ilo i lelei pe lao e no whewhonua koe ni. Kai te ke tua tu peo alu tofa na ke os hau ki mua. He? Hau ko api ki mua na ke hau koe ke tā mai ko tā mai te ke hau. Tok o vale pau ko sohifo ko laivi na ke hau mai ko api. Ko eke atu te on li. Ko ho o ilo mei fe ho kutu asila. He? O ke ngofua e ke te tua tu pe ki tā tofa tu peo nga tonu atu alu ta nana ki ha api. Hau koe aho ko ia koe ke ui api niyo. Toki si o i fopea ho laivi na ke hau koa mai ko api. Sio ko ngahi mea ia koe te ke fihia ai ho hau ko hau noa ia koe ki heni. Hau ko api. Osi pa ke hau ko si o he laku noa ia holo su e kwhana ume mea he matapa. Pa ke tuat koe o alfa matala ho laivi o palaku ho api. Koe ngahi mea ia koe ngai whelawaki koe e au koe ki ai. Mea mau taimi whelawaki na ia. Kau reka nau ke whai. He? Pe tu koe pe lako su koe ka no mau ana. Pe aku lako pe he matapa. Na kai te ke hau koe ku hiria te su ia whanau mau te pire kai. Pe ku whao te mau funga mohenga. He? Na hau pe tu lelei pe fotu una pe tu he matapa. Koe me ai taha. Koe pena ko skole at ka koe he ku lai ho laivi. Ka iai hau toi hau. Ka iai hau toi fie hau ki apini. He, make sure mau peo ke te tutak me kau ke iloi te ke hau. Pe te uloto lelei ke hau. Pe te utalat ka koe te taritari ai ka olewa ke uloto lelei ka ke toke hau. Kai, foi toi tua ke peko toi tofu mai peo foi tae nana he pongpongini toi tua mahau. He? Ko ngau e konuk whai kau he ahoni. Kapila? Alo mau whakau ko ngalo ke fo. Ko ngau e konuk whai kau he ahoni o ku ke fu ruin au pito hoku aho he ahoni. He? Lele hok toto ki olunga o whakalaka hoku ulu. Ngalo e ku foi akau mo ngai mea koe ake folo ho hao whakaloto mamahi iau he ahoni. Koe upalpale mai a koe o hoko koni ho hu takai he hu ape kakai o ta nana holo. Koe te ke ngata pe ho taake at hoku uta o taake he Facebooka. O ngata pe ai. Koe ko ke hao au tonu mai ke hao. Sio toloi loki. Alo whakawa ui guys. Koe ke ngata pe ho laivi mo umea koe aka ke toi hao. Koe ko ke hao ke hao au tonu mai. Ko hamo ke tua aki. Ko hamo ke tua aki ho hao ko pehe te ke hao au tonu mai ke apini. He kai te ke nofo ko taake au he papliki. Pa ke tua ke koe tok hao ke ngohe mai. Ke tatala noa whakalelei. Aki ho ngohe mai aki ho ki loi mo ki kaka kone o ke hao whai mai. Pako ku kole aten ke kakai kona ku. Ko ko fela unga ke fefine ko ni. O mo ilo e tu unga kono ke fefine ko ni pe kai. O mo ilo fe tu toton ke mo la unga ke ai. Ko mo me mo tok fai ke fefine ko ni ko mo to te ke fefine ko ni ke alo ni palpale ma lahi au pito. Ko mo alo la unga ke ha ko ha ne me fai. Ko ne me ni fai ko tu o ha ta na mai ko api. Pako mea pe whai ko tataki atu o tukat ke tua, ki tua a ki tua. Ko mea taha. Nai au mai polisi ane nai, pa mo ka taki pena u whaam ke ulaivi atu au mai polisi. Ka kou pehe ke respect pe ai polisi ko nai hau. Kai ke ne whema o ke asi he laivi. He nau ki kamata laivi hake pe. Ko e tuai pe ko ene heka koe ki heka koe ke aluku. Hau e foi me foi hama. Ko mama sila mai ia. Pea ko ai ko kamata ke oho atu. He ala mai polisi o teke mai au ki mui. Tala mai ke tuku ai ke alu. Pea turi at ke alu. Ko ne alu ko ia na hakani. Tari ke folok po ia kau. Bila. Nai alu ko ni. Io, pe os alu atene ka. He, lele osi mai fefine. Whakaba ka to oha ke ai upepa koe le sisita lai seni. To oha ke o whari arian ke polisi o korean ke polisi. Ke tuku pene ka ke alu moia he nai os alu o whawhonu ne lai seni ke ai.
Pa os puka ne appointment ke wins ke totongi lai seni ne ka. Ko mea kou tau lau koe ki ai. Alo no fo ta ake kakai mo mea ke na wo ngā ue mo na alu o ha moha. Ka kona o ke lele osi mai o alu ke wins kole ke totongi ai le sisita lai seni hoka. Pana pet ke polisi. O ngofua peke ke tuku e koe e whewhine ko ni ke alo o driver he ka he hala pule anga o ke whakalao ke drive. Pako kole kone a polisi nai whai. Tuku peke alu ai he koe ni ospuka ne appointment ki he wins ke totongi. Whakari ali hake mo i lai pepa. Pako ko ila ke konga koe ki mui ko ia ai lai pepa pe mo on pe ha. Pako na ku osi. Whanonga te whewhine. O ne holo mui atu peko mei alu me fu akau i tua. Mana lo tonga tete puki whatevo lo ka neongo ia. Koe palpalema koe hoko koe ni. Koe whine motu ako tion leaf fatukala. Hala ke huma he kukulupu. Hala ke ukai ha o paanga. Hala ke kakai ko toko na wato launga ka koe. Whine motu ako to he lotu. Hingoa tahu nenga ake Facebooka. Ko no lini. Ko toko taha na launga koe ni. Na e osi toho. E ne paanga e wafe. Na e huma he sea nima. He hufange au. Pe au alu ki whalmaha ke whai to'o. Ko sohifo na e pousia pe he. Ko alua excuse ki whalmaha ki kakai ke totongi ange e ne seniti. Tohe lotu. No lini. Vale kaka. Kai paanga kakai. Na ke osi toho ho paanga e wafe, ko hosi linia na ke hao humai ake he lili. Pea koe palpalema koe kulupua tuu. He kei teu toi alu ako mi kakai mai ke atu ke toi toho ai ho hoa toenga. To oho o wafe, whanonga fia moia he kumau. He kua mau ho toho. He koe kakai koe nung nautari koe ni na ria atu ka koe. Te ke whenga koe ke alo rifani silini koe ya kakai koe na ria atu ka koe. Pea toi alu koe o whamatala au. O kai ke atu ho toho. Ka ko whea wafe kona na ke osi toho ai. Aia kokoia koe ni ke alu koe ka tion li o launga ki ai. Ke toi atu e hake ke wahe ai. Mo toko taha ko whaos moala. Ko ki toko taha ko ni mahana whaele i Nusilani. Mahalo ku lelea whapaparangi pe. Ene toonga. Pa ku matai whie poto. Na e hou he fituni manoa. Pea, nane ilo lelei pe akauni e tōtaha na whahukia ni silini. Kau me tōtaha koe ni ai. Ko kuleat koe ni. Ki mautolu koe ni nofo muri fuoloa na e whaelei mautolu i muri. O whamai, tuko e whie popoto, taktaha nofo pe monopoto. Kumea komo mea kai, whawhanga komo whamiri. He ko mautolu pe o moa o ke monuko ia. Tuko pe o mau whamiri o mautolu. He ko mau kai pe mea kai tatau, tau kai mea kai tatau. Mau malu he whale tatau, tau malu he whale tatau. Tukau pito ho whewhe pālangi ho aike ke lelea i mai au. Ho silini na ukai, na ke ilo lelei pe alu o sio ki ho penke kaun. Ko hai, na ke alu o totongi ki ai ho seniti ko e fufi ni mano. Mo toi hai hena o kulaunga, ki a tion li. Ko whaampe ke asima tohi mai hen, tau whe mai no aki hen. Ko mo mea ko whai mo ala mo tolo tenge a te on li. Ke loto lahi mai a whewhe lahi mai o. Ampe atu matolo pako te sefo ki taku o toi toko lahi. Ko tau ki whonua. Ka iaha mea te tau sio kia mau hasilini. Te tau si alo huai. Pako mau ngā huai e kone a mau tolo koni kautaki kulupuna mau whai. Ko e mau whenga ke mau tokoni. Ke mo mauha mo. Ke mauha mo seniti, mauha mau ki seniti. Ka kua hange na te oniria koe hafu utui. Si mea longa. O tu alonga ke. Kua hange na te oniria koe hafu kuini koe o fe. Ko ne mea nau whaia koe ki asiaka ki kulupu. Ko kole ato e ni te onili. Fe. Tuku noa i pe lele ai ukulupu ke nau whaiteri ha. Me a whaiteri ha lewa pe ai kakai pe ku nau whiehu mai ke kulupu ko ya. Pe oku i kai. He kua e u familia oku nau lava nau tolu o mau e nau ki monu. Mau me nau ki senite ulili ko ya.
Tono ai pena tolu ke nau fai te riha. Ka ko ke hange koe hafukuri whakatotolo. He? Ko fie asaka ki kulupu ko ke huhako ai. Ko asaka ki kulupu ke huhako ai. Ta tau tof peni moho o. Lea noa ia mai kohe whakatau kirimi. He? Koe kaku kirimi aku. Koe kirimi e pālangi uni ngahi. Pe koe Siaina, pe koe Filipino, pe koe Korea. He? Ko mea pakwhai koe ota kirimi o mai. O whakatau atu. Mau e ki seniti. Mau me lele iai ki he kakai o nau whia mau e kirimi ko ia. He? Ha kaunga atu e ku kirimi aku ko ho o. Ngahi laivi kona ku whai. He? Tani na ke hau ko o mai hao seniti. Ke alu aku mi ake kirimi. He, pako ku kole atu, o whapeo ke alu he whiawhiniu ke ongo i kako ke whia maari ai. He, paka pao ke peheta alu ai pa whare, ta alu tau whare hopo. Kei lelei pe ia. He, ta alu tau whare hopo. He, kako, o whapeo ku oku ke alu he poni, pa ke ongo i ke whia maari ai. To o ose o atamai a koe me he kakai kehe kona na kai ke riki ai. Ka pao ke ita pe ke kakai kona ke riki ai. Ngata pe ia nau tolu. Ngā tape anau tolu ho i tā mo lau lau. Owa teke toi hanga koe o. Owa teke toi hanga koe toi whakakau atu mau tolu koe ni. He teke alu atu koe ke he api o kusai. Teke alu koe ke u api o nau kovi o pito nau tolu. Ange ko au. Na ke hau koe ne nai o tu o fo i kālawa o kuia. Teke wholok fo i akaua ko taimina ke hau ai. He? Ko ia ko kolet ka koe ti onli. O whapeo ke mau e mahino. Ma ulele ia he ahoni. Pake alu lewa nonga mo fie mahali e alo whaha lotu. Alu ko lotu. Tanguto lotu ke. Ia ki kakai ko na uhuha ke he whaka ai ko tiondi. Pean mohu. Ka tau mai ke mo ilo ia mai ai ngawe lahi ko na mau whai ke si wahe ai kakai. O awe ni i ke monu. Pea si ni i na kai ke na wau ke monu ko ia. Pea koe nau whai pe whenga u takliri o rifani ate ni i. U konga ni i, kakai ni i. Ka ko u atu mau tolu ki he tā vai ahono. Tā palasia he whewhine koe ni. Ko kukole ia te on li ko whai et ka koe. O whamai a whakamatu o tu a koe ia. Soi whoko ke kamata ke mingi mingi. No whapoko mo api o alu o lau ngā e kakai kona na ke alo rika nau tolu, o hopo whatontonu ai. O ngā tape ai, ko toi alu koe fume ai alahi, ko mhanga ko whakakau atu au, nei kai te ke ri mai ka au. Pea ke, ko alatu koe kau lau ngā me au, ko whale i totonu ko tonu ke whai ka nau tolu, mo whoki ki a sei, o tala noa ki ai, pe ko mo alu ke polisi, mo alu ke loya, mo alu ke he komesi. Ka ko ke eti ko ia kwa ngeu ke ngā ue ko ia he komesi. Hangi ko ke ngā ue ko he komesi. Ha uia ke hau ko tala mai. Ko ke hiki ake me komesi o ngā ue polis. Te ke whakahua o he ahon. Ke upeata ke alu ki tua mo api ka kota mai te ke whakahua o. Na kokoina ke hau ko api. Ko ia te onli. Ko e... Te uwhenga lahi au pito pehe pōni te kei au ka pompong ke sāpate. Ke ulawa o whamole mole i lahi koe. Ka ke whamole mole i atu mo ku kapkape i koe ahonina e fu ova. Ka koe alua koe tō tua koe ni ai. Loto mamahi koe ho o ngā ue koe ni uwhai ka mautolu. Koe mea taha. Koe mea taha ko ho koe... Ko whaamu pe, ko ngahi lea ko toko nei whai mai lai vio na ko osmau pe. Ka ko ho fo i lea mai kone ane naina ke pe mai kone. Ko ho ungahi lea kone pe mai kau ke tā mate mo mea. Koe te ke whakaukau i ko ho lea te ke lava po mo ua. Osko ea pia eke atu ko ke toi tala mai e koe i o tako haa pa haa. Kone moni ko os whamol mole i koe. Te whamol more i koe, ma upe whafofua e fua ane nai he anga koe ni e tātala noa mo, he anga koe ni e. Kono mo ni na ufu ita au pito, ko na upsio hulai via ku replay, fu ko kono mo ku kapkape i koe. Ka ku... Te te nofo te whakaukau loto atu pia ko taimini, ko nofo posio se o loto atu ko ki mani ane nai.
Ko no foposi o se o lotat ko ki mata nai kon moni ko fa ia he. Se o lue o tu umai me fumu ia koe. Kau kei ita tupe. Ko fa ia ia koe. Ka ko kore at ka koe. He. O te ke hao te whakatotolo maha mea ki he komes mo umeka tupe ka nau tohu nau whai nau ngawe. He, ka palewa ku pehe kaipe ke umori hau taimi ke whamatala tau ka koe. Ko ngā koe ke ilau koe, pakotaha, ko ku whehu iat ka ko hai koe ke hao o whamau i pehe i holo mau tolu. Tonu ke ngata pehe ho whamau i e ka kai kone na awe ke ho paanga. Ko e ola koe ho whamau i mau tolu. Ko whai kehe tau mea he ahoni. Ko ia koe kolfa molmole ka mautol katoa ka mamata katoa koe ni. Ngahi lea tai whiunga ahoni. O whapea ku mou mahi no ipe ai. Hau koe loto mamahi ki he tumutumu pau peke pehe. Kei ni ihi lea noa ia he kuko meni me mea he. Alu pe ko whahe o ako, alu pe ko ako ke poto. Tau hi o famili o te ke lea mai ko ia ke mauta e ako mauto mo ta e. Ha skulu mutu mo e ha. Ko ho ako mo ta e ako ta kei tatau pe tau ai ai. Ke kei mohe mawhana pe ho whare ko kei mohe mawhana pe ho whare. Ke kei kai mea kai tatau pe ta kai mea kai tatau pe New Zealand. Pa oua mo tolu ko ni nofo muri. Ai ko ke pehe ko mo whaere i he ni pa hange ko o mo tu mai ako hange ko mo pehe ko mo ki poto ange mo tolu. Pa pehe ko mo ki i lahang mo ilo ki New Zealand ni. O mantu i mau pe nengo na mo nofo ka ko tau tonga ka to pe tau to. Ko ngawe ko ni afifine ko ni fai ko ke o fai ke tonga. Ka pana o fai ke tonga na ne kofu i fo pe ai tonga. Ka ko alua toki fuke ko ke fe nga hu hata hai ha ki family ai hanau ki me ai se ma wa nau ki senit o shuia fa ko vi ha ke fai mi ko ya ke ko au pito mili pe ko hololo tuitui ko na tu aki nga fulolo tuitui ko na mili pe ngata pe ya ko os mau mili tuitui pe ma toi tonga ngata tu e tonga ha ukita fo no muri nga ake me palangi hoko te me palangi ya no ko via ona kono kovi pe ka pau te al kita kai ha amai pe ku te hanga kita ngawe ake pa anga kakai o kumi ake kona ko tala ia ko pa anga nia kauliri ko kumkiri me ake au fe fine o fa pe ke nonga hena pana ke alu pe ko ke ngawe ni nai o fetongi he taipa ho vai pa ke foko mo apio mo he malolo ke ata mai lele ko tu ana ke hoka parpare mai ahon ka ko alu ko o so fetong taipa kai te ke foko ki api ka ke hau ko afe mai au hau ko me lolo tonga ia o ko lolo tonga loto mama ia ho fo ngawe pango kon talu ho fetakai ma ko lelen mai na fiha ho fetakai pe ko ia mau tolu ko ia ko no whakakatoa o fatu ka mau tolu pe o whalahi ap kia koe ti on li. Pea ko kore whamore atu he toonga na e whai he ahoni. Kai ofa peke te ke poto hena. Poto hena he kona na o si trespass ko he ahoni. O pe te ke toi whau mai ki heni. Pau ke toi fie laivi peho ko atu. Hokat peho laivi. Ka koni peho taratu. Ona ke toi whau mai ki apini. Kai ke toi whemau ke tuu mai ki apini. Whakalahala ho tuu mai mo ngahi mea ko ia. Mako ia pe. Toki ai peha mea te manatu. Te toki toi hupe o whaiataki laivi he wike kahau. Ofa mo maasa patleleia pompom. Pea tau al ke lotu o lotu ke whengai ke whamolmore e tau whangafo i unganga kovi koe ahoni. Ko ia pe. O whaat ka motol kato.